Fatshi surtout mutuma makuta mu mutu mu ditunga emu. Mais nudi bamanye ne makuta awa vous détourner. Si volonté uvuku. Est-ce que ntshilema tshia Fatshi anyi ntshilema tshia bantu badi badetourner franc? Bualu makuta 100 jours nuenu bonso nudi ba témoin. Batume mina kudi Tshiboko. Nathalie Kambala, Ntunku Bikeli, petite sœur de cœur. Mes sincères félicitations bua mudimu munene udi ukuata mu musoko emu. Nzambi utudi tusambila akutua mpanda uya kumpala. Je te salue de la Suisse où tu es. Ndi neba en contact chaque jour ku Genève. Bua kujikija ndi nuelu nuenu ba journaliste Mbuta Tshimingi ni muanetu Pascal Kabisekele tuasakidila tua bungi munudi bapanse mu dina dianyi. Merci. Balongi ba tshiondo tshia Buwetu FM tudi tunuele muoyo, nudi ba bungi bikala batulonda mu diba edi, nutulonda kabidi kupitshila ku chaîne wenu wa YouTube wa Mbuta Tshiminyi officiel. Tudi tunuele muoyo ne tunusekelela mu diba edi bikala nutulonda. Tudi mu bulongolodi buetu bua à l'écoute de FMMDI, bulongolodi mbutu tuakedila baina banza bashishana badi bikala bela mpale yabu bua kuikala basungudi bua bipuita munamfuanka munda mua province wetu wa Kasai Central ne mu tshimenga tshia Kananga. Nudi babimanya mamu, tudi tukuele muoyo. Mioyo yenu ne tuasakidila bua dibikila dienu. Udi bua kudimanyisha kudi bateleji betu badi bikale bakuteleja ku tshisanji tshietu. Dina dianyi Marie-Louise Ngondo Basukwamba. Mamu Marie-Louise ki utu tuakidila dituku dia lelu ba bulongolodi buetu bua l'écoute de FMDI, tuakidila mamu Marie-Louise muikale mufila mpalu wenu bua kala musungudibua tshipuita munamfuanka munda mua province wetu wa Kasai Central ki yeye utudi tuakula nende bua tuambila luendu luenda mbudi muikale ukengela bua se alua tshipuita munamfuanka bua kuleja mpala ya bamone bua munda mua province wetu wa Kasai Central. Mamu Marie-Louise kumpala kua kuya kule bamone muabo badi bumvua muse udi mamu Marie-Louise, kadi tudi basue kumanya mu bondoke mamu Marie-Louise nganyi? Bon, tshia kumpala nkamana kufila dina dianyi meme ndi mulonga tulasa tua, je suis ndi licencié en pédagogie appliquée option français mu tshibambalu tshinene tshia université udi babikila UPN, Université Pédagogique Nationale. Ndi ntu mubanga kuenza mudimu mu bu protocole ku ministère ya commerce extérieur ku Tshinsansa. Kunyima kua matuku ngakala kuenza mudimu munene mu Kananga. Ndi mukuata mudimu ne banguvene to batanu. Nguvene wa kumpala ututu muenze nende mudimu ntshiongo tshibikila tshibinkubula wa Ntumba comme conseillère chargée de questions sociales et genre. Voilà. Muntu muibidi undi mukuate nende mudimu, ndi mukuate mudimu ni gouverneur Mutombo Baka Francende comme conseillère chargée wa santé. Muntu muisatu undi muenze nende mudimu Kapuku Trésor wa Ngoy comme conseillère chargée de questions sociales et genre et famille. Gouverneur muinayi undi nende mukuate mudimu, ndi muenze mudimu ni Kabasu Babu Katulondi Hubert comme toujours conseillère chargée wa questions sociales. Twakenza mudimu ngondo mikese ni gouverneur intérimaire Kantu Kanjila kunyima midimu yetu ya kima. Dituku dia lelu mwela mpale wakala musundi wuchiputa munamfanga nchinyi kunyima kwa mwana kwata midimu eyi bwino chakula kokusaka bwase wekwata mudimu kadi mpinde ku luseke lwanzubu wa mu province ya Beglesa bâtiment administratif to pinde usukuye kuchima mwendo wa bukale bwa chinyi jiswa iji dia kulo muwewe. Tuji tukeba kuye kuchima mwendo wa bukalenga bwa chinyi bwa kukwatisha province wetu. Twakumona ni province wetu udi ni lutatu lwa bungi. Tudi baso kuya kwa kwila musoko wetu. Province wetu di mu lutatu. Bantu bonso twakumona ba biputa munafanga bijibu bitudi ba voter. Kabena ba kulo bwa musoko to. Badi balwa ba mane we tusungula ibwa ni kwa kula bwa ditunga. Kadi tutu remarquer ni badibu ba peta nkwasa badi batangine difu diabo ni famille yabo. Kabena batangina musoko to. Kadi twetu mu midimu mu bidimu bikese bitutu bakwata mu musoko ewu. Tutu bambuluisha koku bantu tudi bashiya nsongalume ne nsongakaji ku mudimu. Lelu eu we muyi ku bâtiment administratif, udi umvu muntu ukwambile nakapeta numéro matricule bua mama Marie Louise Ngondo Basukwama, meme ndi mushala ku mudimu bua mama Marie Louise Ngondo Basukwama. Meme pangakalua munemu, mvu mufuisha mama wanyi mu janvier, meme kulo kwenza messe ya requiem tu bamba parce que yeye udi catholique. Ngakuya ngakubuela mu messe, mpingana mpeta bantu kunzubu bapita bungi. Ah, bamvushi mubikila to, mvu mubikila mo un nombre restreint wa bantu. Mpeta bantu, ei mama wetu, pa twakumva bantu mangu bakubatima, pa twakumva nudi mulwa, ei musungidi wa bantu, mujiki wa bantu, musungidi wa bana banshia ne bakaji bakamba ne bantu bajo, wewe meme lelo eu ntshidi kubatima bua bualu buebe, meme lelo eu ngakenza nunku bua bualu buebe. Ma binsonji biakalu kumpweka, bantu bamanye ne njinjila baba, kadi ndila disanka dia kumona ni bantu badi ne moyo, bantu abu ki bakantuma bwana. Wewe ifo wela mpala, wewe ifo wela mpala, wewe musu, wewe musambi wa bantu, musambi wa bake. Dijinga dia kusajila bantu. Dijinga dia kusajila bantu. Wewe ifo wela mpala, nakwamba ah, pakadi bantu mandomba nunku seke ndiso dia Nzambi. Parce que badi bamba ni tshiudi mwenze bikale bienzeka pa buloba bu mudi bienzeka mu diulu, tshidi bantu basuika pa buloba mu tshidi tshienzeka mu diulu. Mu wakumona mema lelu eu kusanka bwanyi mfila mpala wanyi. Mamu Marie Louise wakuleja tshia kumusaka bua kuya kufila mpala wende, nenku tudi batonda ku bulondi bwetu anu kudiyeya bua se mpindieu mumana kupeta dijinga edi dia disadila bantu bua dileja mpala yabo ku tshimondo bukalenge tshia mu province wa Kati Central. Wemene wakuela mpala mu nomba bu munyi mu numero yeba ya masungula, nansha kabidi tshisumbu tshiebe tshia masungula? Ah, nomba ya ngidi nkamibidi 11. Bena France bambe c'est 211. 211. Voilà. Ndi mu provincial. Bakuabo badi bakeba kuya mu niveau national kutshinsansa kudi musomba kudi mumanyi, wewe kabidi mwana wa mu province wa Kasai Central, wewe bua tshinyi kwenda biemuela mpala kutshinsansa kudi bamba se nkutundundu munene utubu batwa bua kumona mua kupingasha malu kwetu, kadi wewe udi usanga bua kuela mu province bua munyi? Meme ndi nsanga d'abord bua kuenza mu province bua tshinyi? Parce que tshiakumpala meme ndi mwana wa Kasai Central. Ndi munda mwa Kasai Central, meme ndi mwena mwa Kanyuka. Kanyuka ville wa Kananga udi situé mu Kanyuka kadi kadi situé mu ville wa Kananga. Lelo bamba ni muntu aye kwabo, meme nyisha mwa bunji muimaneo. Alors ndi musanga bua tshinyi panakala kuenza muji, panakala kukwata mudimu munemu Kasai Central, munemu d'abord mudi bupola bua bungi, mudi ditalala, mudi mankenda, nansha mushindu kaji mbuyenzeka twakusanga bwana tunu kusomba munemu. Kadi ndiso ku marteler pa bwalu bumu, patuki twenza campagne ketu, udi ubanza amene, oh mama wanyi lwakulu kutulongolwela mbu, lwakulu kutulongolwela njila, nakubambila ni to député katuwenza njila to, député katuwenza ulongolola mbuto, député mwakwidi wa population, mwakwidi wa ditunga. Donc panu di numpesha nkwasa nunsongola mbwani inya kwakula bwa bwalu bwenu. C'est-à-dire ndienye mu niveau provincial ni niveau national bwa kwambila aba badi benza mudimu bwa bulongoloji bwa ditunga bwani to mukatoka mujimbu, mukatoka mujimbu, mukanyuka mujimbu, mubikoko mujimbu, tubenze tu tubasere bwani balo balokolo tubasuya tubenzeje bwani balo balokulongolola. Député ye katuela mai bwalu nakutamba ku insister sur ces points là bwalu bamwa babonyi bakutulomba tupesha nsima, tupesha Bikasu. Bikasu ni sac bwa tuela maloba tukulongolola sa. Nakufili nakwamba ni pa njifila meme chani mulu kulongolola njila to ndi mwambuluishe bwana njila kakoshe kito munu ino amba ni mvule ijilo kabi abonyi matukwa kadi numanya ni député katuwenza njila, député katuwela mai, député katulongolola nzembwa, ainsi de suite. Ki muaba undi mukoleshela. Mpindieu province wa Kasai Central ne yo ni ntatu wo ubiamba men mbuwe di miaba yonso to ni momu mu centre ville to ni mu quartier présidentiel mu bianki wo musungi boshe butamuna frank mushindu kai udi wele mense ne utobie bampanda bua se malu onso a dipanja ma dipanja udi mundile province wa Kasai Central kadi mbingu mituku ibidi isatu kujika kui mai to ne bikwa malu anze mushindu kai wenza pe ba mushindu wa diambuluisha bua se bamone mwa ntatu eije Kulukonkulwe même sikwana muno kulukonkulwe nibikala bu promesse kampanda ngenza tshiena muso kwenza promesse to badi bamba ni mapatsa batu bamwenena pa Luanda. Voilà. Mema ningenza monso mwa kwenza bwani programme udi chef de l'état mumana kubanga wakalwa pa mujiye ku poser première pierre bwa bwalu bwambo tuyi ni société purique udi mulu ni tulonda kaja bwani purique au tshidi unenga kana bwa tshinyi. Voilà. Twakumona badi mfumu ni cha bwakulu apa tubona baye ni bikasu ni Ni sima. Ni sima ni nani? Ni milonde ni bikwabo faire beton. Balunga kaja lubilu lubilu. Kaji kacha kujiye tuji mu December. Bumema ji beji mwikala mu meme mwikala deja mu nkwasa wa ba député. Imvu bwa kukebo bwani ndonda kaja bwani chiji chikwata bwani société u ka renforcer kai lukasa lukasa parce que mbuiji ye yenzeka. Muji mbuwe yi yenzeka il fallait déjà quoi arrêter depuis kacha mudi président mo poser première pierre aho. Il fallait déjà midi mwikale tono midi mwa mi mana bwachi ki mudi mwa wa député nyo ya bwa kulonda kaja ba kulo kwenza bwa lukampanda ba kulo kuposer pierre kachi chikwata bwa midi muyenzeka nchinga. Voilà. Bajika yenzeka to tutwanje kubanga mu niveau ya province pa tu tumone niveau ya province kenu kumbana to tulonda kaja niveau wa national. Kibwalu meme mvite ina lwanga na nyo yayi. Voilà. Bwani makumbaja onso majinga onso amwana wa mwena Kasai Central akumbaji. Maji sisha mama kubanshi kacho mu matuku jikumi ni chitema ngondo kushale wewe ukavumbansha anyi kwen mwanshi kupetu lupetu anyi biakadi mshindu kai. Toye tuka tutu ni jijinga ja kwinjila no lupetu lwa parti politique muji bambato. Kulusa lwa Nzambi twakabanga kujo organiser kache jibe jitu akajanrole. Voilà. Twakabanga kujo organiser kakesa kakesa. Bwalu ndi mona bantu babonye kimba battre campagne to bwalu kimba bapesha makutano mais ba député badi babonye. Fikale bu bwa kupesha muntu yonso ni ba mupesha makuta bonye mwe. Mais manji mubangi shaka cha campagne ka bang kakesa kakesa kajika mwene kanji mweza tour pratiquement wa commune yonso. Pinje mushindu ka jiba kwa kijilimia Beyonce jumuiya mubazi ya Beyonce ba ba bonso balonde ba mama Marie Louise. Papa wekala musingu tumine binji jimbi siwe wanka yeba binji jimbi byakula pana kwambile ni mwaba onso njimuya bumuji mu abutu jewu mukatoke mu njimuya mu njimwenza katoka pro katoka premier katoka 2 katoka 3. Njimuya mu nganza makelele njimuya mu mwakanyuka njimuya mu kananga 2 njimuya mu kutubuluku. Njimuya kutubuluku mwenda kumakasa distance jile ja jikem. Njimuya kumwambambu njimuya pe partout. Mushindu Njimuya ka mpinje uju mu Jisanka jipita bonji, jisanka jiba kwa, bantu kwa kwa mine ni tuji tukusungula anu bwa jakule je, bwa jije be jimpe, tu, bwa wane tu tusungula bwa bote bwe, mama ni toka lusungu bwa bote to. Sungula ilunge. Kanu sungu ji makuta to. Na kwambila bantu ni, kanu sungu ji muntu bwa poloto. Voilà. Kanu sungu ji muntu bwa mai to. Muntu wa mukupesha mai, uju no mai uye ku toilette. Mukupesha chakuji uju uye ku toilette. Mu français baji bambani. Si tu me donnes du poisson, je mangerai et demain j'aurai faim. Mais si tu m'apprends à pêcher, je n'aurai jamais faim. Ah, voilà. C'est pourquoi il faut que l'on ait muntu wewe mumpeshe chikel njinja makela njimpeta nzala. Kajua mundonge mwa kuloba. Chibaka peta kabidi nzala to. Donc tuji mwabe wa kulongesha mwa kuloba. Ni tutanga na mushindu kai tuji mwa kuambulisha parce que ni ba une fondation wanyi uji mujina janyi. Chitwambuluisha bana baba kaji ba des œuvres. Tutambuluisha ba fille mère, tutambuluisha bantu ba ni problème wa malnutrition avec aide ya Michel Shilangana ya ba partenaire ba tujinabo ba kumputu ne ba Mukongo. Pinje no no ji mbombo ni mbomba bikala bela mpala. Batu ni nkonkamisa ni nkaminai katwen Babylon ka jibim kaji wowa mamu Marie Louise udimo la mpala web mon numéro 211 baba kusunguli. Ujuwele manjise na uji mutushe bose bwa masuna agense ko mujisatu ya matuko 20. Bua se udi upeta nkuasa bua bu tshipuita muna mfuanka, nangananga bua lungenyi lua diakuila ba muena muabu, bua diakula bua majinga abu ne ntatu ya mishanu yonso iye kupetapeta. Ki ngwewe ubienza to, kadi ulomba, wakula, ubikila kudi aba badi babienza bua se ntatu eyi ijike. Ndi nginsiste kabidi bua ne lutatu nelujike mu Kasai Central, lutatu nelujike bualu tuakutata bia bungi. Tudi mpindieu badeside avec diambuluisha dia mfumu wa ditunga utudi bapete, utudi nende, udi utudi tujingila deuxième mandat. Fatshi Beton. Fatshi Beton. Tutumujingila mandat makuabu, bualu muenza udi umona ne padi muntu ukuamba ne muntu kena muenza, badi bamba kwetu ni kubenga kuanyisha nkajo. Mama Marie kujulu bualu bukuabu, badi bamba ne Fatshi kena muenza bualu mu Kasai Central. Wewe udi mumune mushindu kayi? Bualu bakuabu bamba ne kani tumusungulu muenza tshintu. To Fatshi surtout mutuma makuta mu ditunga emu, mais nudi bamanye ne makuta awa détourné, si volonté uvuko. Est ce que ntshilema tshia Fatshi anyi ntshilema tshia bantu badi badétourne franc? Bualu makuta 100 jours, nuenu bonso nudi batémoin, batume mina kudi tshiboko, si nudi bamanye. Epi yenu numupesha tshilema bua tshinyi? Mupesha confiance wa kuamba ni nituenze bikadi mubanga njila malu a njila wa Kalamba Mbuji, si makuta avuma patuko bwani benza njila njila yonso eyi. Ndi mona mu njila wa Saint Clement ngudi mwenzi mikwabo yonso eyi badi bambakaja, tutwambakaja Fatshi anyi tutwambakaja to ni njila eyi tudi twenza. Ah, Fatshi mwenza, Fatshi udi ni volonté wa kuenzesha na musu kutele Kinshasa to banu emandi mukana. Babenga badi babenga kubenga kuitaba nkaju, kubenga kuanyisha nkaju mudi bamba kwetu. Fatshi udi ni volonté, kadi twetu badi bantu badi tout autour wa Fatshi, ba collaborateur bamuaider bua kuréaliser ye. Yesu udi mfumu, udi ne bareprésentant benda partout. Padi ufila dieya bwani yayi nuambuluisha kena uloka bidi kuneko kuikala ukwata mudimu awu to. Il faut mpindieu badi mu badi ba collaborateur badi wenza nabo mudimu, benza continuité, benza suivi wa franga ya mfumu idi patuka, franga ya ditunga idi patuka bua kulongola musoko wetu. To tunga yetu ntudika tubananga musoko wetu to bu muntu munanga musoko wenu udi ubanga d'abord pa kuarranger mwaba udi usomba. Momoni wewe udi uswamba se mandat mibidi wa Fatshi Beton bidi bikengela kumupesha nawo. Obligé. Voilà. Obligé. Bikala en fait mandat mibidi chinu basha bingi kujibwa province weba wewe province wa Mama Marie Louise Kasai Central chingani. Kwate dituku dia lelu udi mungele lukonkwelu. Eyo. Fatshi mupeta man udi upeta déjà. Eyo. Kato ndamene mupeta to mumana déjà kwa peta tu ibamona mushindu udi mubattre campagne kene yeye mupeta mandat mibidi nashime mankwasa wanyu udi kungaka amene tudi ni si député. Si député bwa mu ville wa Kananga même ankani wanyi bantu badiscute ya bu 5 ai. Idi 5 mishala. Idi mishala kadi même nulu kungela nukonko ni Mama Marie Louise sinu tukala ne bans Diba Jones no Mama Marie Louise biwa katwambila mbi udi benzai même ni ndonda kaja be ni ndonda kaja bikole faji action kampanda fumu ditunga mu débloquer un montant bwani enze bwa ni tulonda kaja to bwalo buni budi bwenzeka. Moi même anyi kupesha dija, je te donne ma parole. Voilà. Papa. Bakaji bakusungulwe mulo chifuita munafanga muchongo de bokalene cha province wa Kasai Central kunyuma kwa UNICEF kwa mwandu wa kumpala uju bangisha nawo bwa ba mwana mwa mu province wa Kasai Central mwe. Bon, udi mumanya ni mwana wa nkumpala unabanga nawo anu mbwalu bwa mbuwa sibona ni mwenda partout. Voilà. Miaba yonso inji ngenda badi bangambila no mama mbu tête d'érosion, tête d'érosion. Toto tuibatanga na bimpe ni tuikala tufika mu ba bwa kuyi kuchipalu tuimanisha mashinyi ja munu tusabuka bwa kuye mwangu cha kumpala chibiji mu mukatokemu we udi mona bunyi bwa mbuyi jimu mu bianki, n'en parlons pas. Kati bate benza attention to ni nzubu munene wa mfumu udi mwa kujina mwetu mwakanyuka, n'en parlons même pas. Njila udi ukoseka bena Lwandanda ni bayamunyi bena kuchibashe e consort ni bayamunyi. Donc chintu chakupa chitwalongana nachi mbwalu bwa mbu papa bwalu bwibidi butwalongana nabo nje mayene mfumu kama na kulaye bwani tupete na shanzembo bwalu bwisatu mai ni nzembo bo bika no musoko ni bu développer bikola bya jikema tuji kuji priorité mu musoko emu mai nzembo yo mikalako ba investisseur ni balo ba pita bon mai yo mikalako lo ba di ba mani l'eau, c'est la vie. Sans eau, vous ne pouvez même pas vivre. Mayi oyo kayiku, tuetu katuena mua kupetangana diba edi, ne balamba ne tshinyi, ne badia ne tshinyi, ne banua mushindu kayi? Bintu bisatu bituafuile tuetu bua ne bienzeka mbiobi abi. Udi mudisuishe miaba mishishilangane, badi mumona bakuabu kuakubamona nansha to, bualu matuku akushala makese. Bakuabu mbakuteleje lelu, bakumvua basanka nebe. Buabu bonso badi bakuteleja mu tshikondo etshi, badi kabayi bakumanye mene ne bakadi bakumanye, badi mumona ne badi kuyi mumona to. Bualu tudi mu tshikondo tshia madisuisha, diyi kayi dia tshikuma didi bua kubambila bua badi bikale bikutangile wewe mpala webe udi muela mu numero 211. Muana wa muena Kasai, muana wa muena Kananga yonso, muana wa mu ville wa Kananga, muana wa mu Ndesha, mu Katoka, mu Nganza, mu Lukonga, ndi nuela kabobo. Anji kututangidilayi bietu, ngelelayi tutshi tuenu mu 211. Marie-Louise Ngondo Basukuamba, kanu bakuikala deçu to. Yonso wikala deçu alua kunkeba. Ndi nomba ni nuenu bonso nunvote massivement ne nusanka. Kanupu muoyo ni Fatshi muamba ni bukalenga buenda kuasa wenda nashela muntu mukaji. Kadi benu kadi batusungula to natushile bukalenga amunyi. Tubangisha mpindie bua ni Fatshi amona mua kutushile bienda kuasa kunyima kwa mandat yenda onso yenze mu Congo wa Ngalasa. Bua bidi bikala bitangila FMMDI udi munupesha diese dia kuakula ku bisanji kudisuisha tshikongo etshi tshikala tshinuimanyine nuenu bayi na banza tshinusaka bua se nuya nuikale ba bungi mu miaba ya dianta dia mapandi diyi kayi didi mua kubamba. Nathalie Kambala ntunku bikele petite sœur de cœur, mes sincères félicitations bua mudimu munene udi ukuata mu musoko emu. Nzambi utudi tusambila akutua mpanda uya kumpala. Je te salue de la Suisse où tu es. Ndi neba en contact chaque jour ku Genève. Ndi nkuela merci wa bungi bua mudimu munene udi ukuatshila ba mama mu musoko emu. Mvuma ye nuela mpala wa kungamina no yaya tshiena ngela mpala to. Tudi bakuate neba mudimu katshia pa mutombo. Ndi mumanye bukole bue budi mumanye buanyi. Ndi nkuela tuasakidila tua manza tente. Ba chers collègues candidates national comme provincial, ndi nupesha, ndi nue, ndi d'abord mbanga kunu féliciter bua courage unudi bangata bua kufila mpala. Ce n'était pas facile, mais ewu yonso udi muela mpala ndi mwanji kumuela kalumbanji ni Nzambi wa mudiulu anutua mpanda. Biwikala mukuata gloire à Dieu, biwikala mupangila kudi fatigué to, il faut toujours continuer. Ndi ndumpesha nenu bonso courage, bantu badi ba mamu bonso badi bela candidature. Et puis bua kujikija ndi nwele nwenu ba journaliste Mbuta Tshiminyi ni mwanetu Pascal Kabisekele twasakidila twa bungi munu ba penser mudina janyi. Merci.